Julie, you say nqe mom. I love you nqe mom. I miss you no. Ok. Nqe mom ne. Os los, niaj hnub kuv tus me ntxhais loj loj nws mam mus saib tais laus thiab yawm txiv na, ok. Xav hais rau tais tais, xav hais rau tais tais. Hais bye bye rau tais tais. Yas, tus me ntxhais nkauj ntxawm. Mommy mus mommy, mommy lawm lawm, mommy nco nco mommy, mommy ces mommy nkaus mommy mommy lawm na, ok. Nws nyob nws txhob quaj na, ok. Ok, hais, niam no, happy birthday to you rau nqe mom mloog soj. Hais zoo zoo, hais zoo zoo, hais zoo zoo, hais zoo zoo. Hais bye bye rau tais tais. Ok, kuv tus me tub na, koj hais li cas rau nqe mom? I love you nqe mom nqe phom. Yas, I miss you nqe mom nqe phom. I miss you uncle auntie. I miss you my daughter my sister. Yas, kuv nco nej os tais thiab yawm txiv. Tsis hais los, kuv nco koj tais tais no. Hais los, hais los. Tais tais nyob zoo os no. Nyob zoo os yawm txiv. Nyob zoo os yawm txiv. Nyob zoo uncle. Nyob zoo os auntie. Nyob zoo os dab laug. Nyob zoo os niam dab laug. Nyob zoo os tais laus. Nyob zoo os yawm txiv. Nyob zoo os yawm txiv. Ok, hais bye bye rau nqe mom nqe phom lauj. Ok. 4 minute, 4 minute. Nkwj tsaj. Yeej, hais rau nqe mom nqe phom mus nqe mom nqe phom saib nej na, ok. Hais lus Meskas, hais I miss you nqe mom nqe phom, mommy nqe phom thiab nqe mom. Ces hais lus Hmoob ha. Hais me me ha, hais nyob zoo ha. Hais ib los xes xes. Hais nyob zoo ha. Ok. Nyob saib Julie thiab William zoo nws hnub mommy mas thaij. Txhij tau nrog no niam mus xwb, cov neeg yeej tsis laij kiag. Cov neeg yeej tsis laij ib tug kiag kuv tus no na, thiab nws niam mas muaj hmoo. Tau mus lawm no teb chaws mas ntshaw kawg kiag. Lawm ua tus tsis paub kiag. Ho cov niag ces yeej tsis laij.